Noj qab nyob zoo nawb yog. Hnub no yog ib hnub uas peb Hmoob lub tsiab peb caug na, ces peb cov Hmoob Dawb ces yuav los nkaum toj li no na. Peb cov Hmoob Dawb ces yeej yuav tau nkaum toj li no txhua xyoo na. Cov niam tij kwv tij neej tsa, phooj ywg Hmoob sawv daws txhua txhua tus na, saib nawb, peb ua kev cai Hmoob, kev cai Hmoob. Yuav lwm xyoo laus ua xyoo tshiab tawm tuaj nawb, peb cov Hmoob Dawb na, peb kev cai ces ua li no na. Cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg sawv daws txhua txhua tus na yom, yog hais tias leej twg yog Hmoob Dawb yam li peb no ces tuaj nrog peb nkaum toj na, koom tsiab peb caug na. Yuav yuj tus qaib mus tam sim no ntag na. Zeeg thib ob lawm na, ncig mus rau zeeg thib ob lawm na. Yuav pib zeeg thib peb dua tshiab nawb thib no. No ces yuav hlais tus qaib na, hlais tus qaib lwm rau sawv daws kom dab tsi ne thiaj li yog lub xyoo laus quas tawm lub xyoo tshiab tuaj na. Xov quas ib tsoom kwv tij Hmoob Dawb na. Ua ib puab los zaum ua ib pawg los nyob rau hauv vaj kom kaj los rau hauv tsev kom zoo mas khwv txog laj fab kom tau noj, tuj fab kom tau haus, mus laj fab kom tsis phav tes, mus tuj fab kom tsis phav taw ntawd. Kuv ntom no kuv tsis ntom, feem xyoo, feem kwv, feem thoj feem muag, pes tub luag kuv tsis ntom pes tub luag ntxiv, kuv ntom no kuv ntom li xub li xwb, tsis dab tsis npog no kuv lub zoo los ntawm xwb. Tag nrho, kuv ntom nab xa las no, ntsawj rau, quas rau lub xyoo laus mus lawm, zaj pa, zaj qhov kom dej tsis hnov muag tsis pom lawm.